Cyfres Cai Berllan, sgubor ar dân, cedwyr pob hawlfraint, all rights reserved. Diolch i Gwasgomer am ei cydweithrediad. Thank you to Gwasgomer for their cooperation. Dyma fferm Cai Berllan. Dyma Mari Morgan. Hi sy'n ffermio. Mae ganddi 2 o blant yr enw Cadi a Jack. Gwalch ydi enw'r ci. Dyma Ted. Mae Ted yn gweithio ar fferm Cai Berllan. Mae'n gofalu am y tractor a'r peiriannau eraill. Mae Cadi a Jack yn helpu Ted. Maen nhw'n hoffi helpu Ted ar y fferm. Heddiw, mae Ted yn trwsio'r ffens o amgylch caer defaid. Arogl mwg, meddai Jack. Ted, meddai Jack, mae rhywbeth yn llosgi. Dyna Ted a'r plant yn snwffian. Mae'r sgubor ar dan. Edrychwch, meddai Cadi. Mwg yn dod o'r sgubor. Mae hi ar dan. Beth wnawn ni? Ffoniwch am injan dan. Brysiwch, meddai Ted. Rhedwch i'r tŷ, nerth eich traed. Mae rhaid i ni alw am injan dan. Mae Cadi a Jack yn rhedeg i'r tŷ. Help, galwodd Cadi. Galwch am injan dan. Brysiwch, mae'r sgubor ar dan. Mae Mari Morgan yn ffonio 999. Fferm Cai Berllan, meddai hi. Injan dan, os gwelwch yn dda. Dowch ar frys. Diolch yn fawr. Arhoswch yn y tŷ, Cadi a Jack, meddai Mari Morgan. Arhoswch yn y tŷ. Rhaid i gwalch aros i mewn hefyd. Mae Cadi a Jack yn gwylio'r drws. Cyn bo hir, maen nhw'n clywed sŵn seiren ac yn gweld yr injan dan yn dod i'r biarth. Mae'r injan dan yma. Mae'r dynion tân yn neidio allan. Wedyn maen nhw'n estyn pibellau ac yn ei datod. Mae'r dynion tân yn rhedeg tua'r sgubor gyda'r pibellau. Welwch chi o ble maen nhw'n cael dŵr? Mae'r dynion yn chwistrellu dŵr ar y sgubor. Mae Cadi a Jack yn gwylio drwy'r ffenest. Mae'r ochr arall yn dal i losgi, meddai Cadi. Dyna'r tân. Mae un o'r dynion yn rhedeg i gefn y sgubor. Yno, mae 2 wersyllwr yn coginio ar dan coed mawr. Mae'r tân wedi diffodd. Mae'n ddrwg yno ni, meddai'r gwersyllwyr. Dwi'n falch bod pawb yn iawn, meddai Jack.